Lambâ' è masana Kanjeng Nabi, peperangan, aperrang, solat berjamaah. Mangkèn nèka, rèsè', seppè masjid, Pak. Solat adalah hal yang paling penting. Mèlana awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams. Kawâjibhân sè palèng towa, kawâjibhân sè palèng nomer sèttong èpakonaghi bân Ghustè Allah, ca'èpon Kanjeng Nabi, solat sè lèma' bâkto. Harusnya kesibukan kita yang lain sebagai seorang muslim menyesuaikan ke jadwal solat. Bânnè jadwal solat sè èpanoro' ka kesibukan kita. Karena parèntana Allah sè pertama solat, Pak. Koduna jadwal-jadwal yang lain itu menyesuaikan ke jadwal solat kita, bukan malah jadwal solat èpala-ngala menyesuaikan ka karebbhâ kaulâ bân sampèyan. Innaha lakabiratun. Solat nèka bân sabar nèka memang berat pelaksanaannya. Mèlana ziarah yang paling berat, bânnè ziarah kubur bân ziarah wali. Iyâ ziarah masjid bân musholla rèya. Ziarah sè palèng berat bukan ziarah kubur, bukan ziarah wali, ziarah masjid dan musholla. Coba sampeyan bayangkan, orèng yang mau ziarah ke Baital Haram, ka Mekkah bân ka Madinah, sè ngaterraghi ta' kèra tong duwâ' mon dhisa'an, du pikep. Sè mangkat rèng kasorang, sè ngaterraghi rèng du pikep, Pak. Orèng entara aziarah ka Mekkah bân ka Madinah panèka. Nèka sè ngaterraghi bermobil-mobil, berjubel-jubel. Sè mangkadhâ orèng 40, Pak. Kèng bong-kerbung sè ngaterraghi mobil sè nya'-bânnya'. Sè tadâ' rèng ngaterraghi, yâ entara ziarah musholla bân masjid, yâ. Ta' tojâ' jân-ojân, ta' tojâ' lem-malem, mon entara ziarah Mekkah bân Madinah, yâ terraghi sè nya'-bânnya'. Tapè ka'emma, bâdâ orèng palèman dâri solat sobbhu, dâpa' ka compo'na èambâi Banjari bânnè sayang kanan kacèr. Ndak ada. Padahal orèng mangkat ka Mekkah bân ka Madinah panèka, Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ta' kèra cokop 15 juta, tan. Èmo' ngèbâ Sahara, pekerjaannya berat, tapè orèng berlomba-lomba untuk bânnè ta' ollè, Pak, ghi. Memang butuh perjuangan. Tapè bâdâ pahalanya sama dengan itu semua. Nih, ongghâ ka masjid, ongghâ ka musholla. Sè la ta' èmo' ngèbâ koper, sampèyan. Tadâ' rèng aghir-ghighir, "Ya Haj, roh, roh, jalan, tarik, ya Haj, tarik." Adâ', adâ' rèng aghir-ghighir, adâ'. Sampèyan asolat neng Masjidil Haram, jhâ' ta' kèra khoso', bhunten, Pak. Ghân toju' sakonè' ètèrèt bân polisi. Napa sakonè' èagghâ bân askar, bân. Tapè neng ka'anto, pasèra sè ngagghâ ma' pas cè' ta' pernana, yâ. Anapa polana ma' solat panèka butuh perjuangan berat? Karena kalabân solat, sadhâjâna persoalan hidup akan diselesaikan dengan baik oleh seorang mukmin lèbât tontonna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salanjhângnga kaulâ bân ajunan ghi' ajâgâ ongghu ka solat, nèka tandhâ ghi' koncina sowarghâ èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Pak, salanjhângnga kaulâ bân ajunan ghi' endâ' ajâgâ solat, nèka tandhâ jhâ' kaulâ bân ajunan ghi' èkanèserrè bân Ghustè Allah. Mètorot Qur'an bân hadis, tadâ' carana orèng langsung maso' ka sowarghâ mon ta' asolat, tidak mungkin. Mon bâdâ les-jellessan orèng jhâ' ta' endâ' asolat, nyo'on sapora, Pak, mon bisa makamma jhâ' papolong bân pemakaman umum nèka. Leddhun merconna mè' aperrèyan ka sè laèn, Pak. Karena berdasarkan Qur'an, bânnè can kaulâ nè, berdasarkan Qur'an bân hadis, katon tidak mungkin dia langsung maso' ka sowarghâ. Tidak mungkin, katon. Pacar kalacèrè sampèyan, palèng ngalèlèngè pèkkèranna sampèyan. Mon solat neng è masjid, solat neng è musholla, katarèma ka Ghustè Allah. Bhidhâ bân asolat neng è po'-compo'. Asli orèng sè bisa solat ka masjid panèka kèng jhât èkanèya, èkakarep bân Ghustè Allah kaangghuy dhâddhi orèng salamet ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bâdâ orèng ghu'-lagghu' neng è ajunanna Ghustè Allah, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, masana orèng laèn posang, ta' posang kènè. Masana orèng laèn kabingungan, ta' kabingungan. Ghu'-lagghu' nèka, Pak, yaumaz ziham. Zahmah nèka mon mangkèn macet. Yaumaz ziham nèka manossa apè-tampè nèka. Dhâri sakèng sella'an paghi'. Ta' kèra bâdâ orèng enga' ka orèng laèn. Mustahil. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih. Ghu'-lagghu' ta' kèra bâdâ. Tarètan enga' ka tarètan, rèng seppo enga' ka ana', ana' enga' ka rèng seppo. Ta' kèra. Bâng-sèbâng paghi'. Kèng sala sèttonga orèng sè ta' èpaposanga bân Ghustè Allah ghu'-lagghu', lagghuna sadumalem. Orèng sè qalbuhu mu'allaqun bil masajid, orèng sè jhât abâ'na ta' toman jhâu dhâri masjid. Nèka musibana rèng mangkèn nèka, Pak. Musibana rèng mangkèn panèka. Lambâ' è masana Kanjeng Nabi, peperangan, aperrang, solat berjamaah. Mangkèn nèka, rèsè', seppè masjid, Pak. Adâ', ta' osa ngantos perrang mangkèn, ten. Jalur Gaza bân Rafah itu dekat. Cè' ngèdingnga, Pa', kamonyèna beng. Cè' ngèdingnga itu. Tapi sholat berjamaah tetep full neng masjid. Kemarin itu kaulâ ngèding dhibi', wong, napa nyamana ghura? Sirine bâdâ rudal ghura, peluru kendali. Punèka sabellun adzan sobbhu, amonyè. Alarm ghura, sirine ghura. Salang pecowes lèbât di atas. Wes, wes, wes. Rudalla Houthi dâri Yaman, bân. Tapi napa orang menjadi takut untuk datang ke Masjidil Aqsa untuk sholat? Ndak. Tetep mereka datang. Anèka bânnè sreng, Pak. Anèka rudal nèka. Adâ' sombhuna. Mon pas budhu sèttong, wassalam kabbhi. Untuk apa hidup mon ta' èyessè'è kalabân sholat? Itu perjalanan dari luar dinding kota tua itu menurun, Pak. Menurun bân bâto. Itu hampir 1 kilo itu. Mon ta' kèng orèng sehat, ta' dâpa' ka bâbâ. Tapè orèng sè menggunakan kursi roda, bâdâ sè ngangghuy tongket, ajhâlân, Pak, tanpa ada yang membantu. Kaulâ bân sampèyan nèka. Ebbom tadâ', ebbom tadâ'. Masya Allah. Nèka empat, nyo'on sapora. Waktu itu 4 derajat Celcius. Tanang nèka ta' nèng pakalowar bân ghuli sè bâgi dâlem. Mon abhânta pon ngarebbhus kalowar okos padâ bân rèng aroko' nèka. Tapè orèng sè po-seppo terros ajhâlân, man. Coba bandingkan. Bâdâ orèng, Pak, sè jhât dâdâna èsambugel bân Allah ka masjid. Kaulâ serrèng aparèng conto dhika panèka. Orèng mon pon dâdâna jhât èbugellâ bân Allah ka masjid, tidak ada alasan untuk tidak masuk akal. Allah. Payakin mon sholat ka masjid, ka musholla, pastè èkatarèma ka Ghustè Allah. Bânnè kèng karena kaulâ bân sampèyan teppa' sholatta. Tapè karena akompola, sesuatu yang dilakukan dengan berjamaah nèka lebbi semma' katarèma ka Ghustè Allah. Du'aul mujtami'in mustajabah. Du'ana orèng sè berjamaah mandhi ka Ghustè Allah. Sholatta orèng sè berjamaah dâpa' ka Ghustè Allah. Makè pèkkèrna lèng-ngalèlèng. Sabâb makè kaulâ bân sampèyan pèkkèran lèng-ngalèlèng, mèlo sholat jama'ana pagghun. Kèng mon neng è compo' asholat kadhibi' pas lèng-ngalèlèng, ghemmet nèka, Pak. Kaulâ bân sampèyan asholat neng è masjid, neng è mosolla, makè pèra' orongnga sè abhâjâng, orèngnga lèng-ngalèlèng. Pèra' bâddhâna sè nyongsang nyonglet. Tapè pahala berjamaahnya pagghun èkaollè. Kèng mon asholat neng è compo', kadhung pon lèng-ngalèlèng, tompes, Pak, ta' karètan. Mudah. Dâpa' ka mosolla nèka bukan sesuatu yang mudah. Anapa polana? Karena jaminan salameddhâ kaulâ bân ajunan bâdâ neng è masjid, bâdâ neng è mosolla. Dhâddhi kaulâ sholat jamaah neng è compo' bân binè. Adâ' sholat berjamaah neng è compo'. Sholat berjamaah nèka neng è masjid, neng è langghâr yang disediakan untuk umum. Itu sholat berjamaah. Mon neng è compo', bânnè ghura. Sholat along-polong nyamana. Orèng binè' ta' andi' anjuran khusus bân langsung kaangghuy asholat berjamaah. Ndak ada. Binè kaulâ bân sampèyan asholat neng è compo', ta' ècapo' teguran, tan. Kèng mon binè ngoca' amit entar ka masjid, jhâ' lang-lang. Kèng mon kaulâ bân sampèyan kè'-lakè' asholat neng è compo', nèka ècalè bân Kanjeng Nabi. Bani Salimah panèka takèr niyat ngallèya compo', romana èallèya èpasemma' ka masjid. Ma'lè tidak ketinggalan sholat berjamaah. Èngghi, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka merasa terganggu, lo', compo' along-polong bân langghâr bân masjid nèka mangkèn, lo'. Ta' maso' akal. Sènga', takmir mosolla, takmir masjid, jangan melampaui batas. Opama atadarus neng bulan Ramadan, jangan melampaui batas. Mon kèng atadarus, jhâ' sè ta' takèra ganggu ka rèng laèn. "Diyarakum tuktab atsarakum," can Kanjeng Nabi. Jhâuna romana bâ'na, jârèya menentukan seberapa banyak pahala yang akan kau dapatkan. Ka'emma jhâu dâri compo' ka kennengnganna alako, bân dâri compo' ka masjid, jhâuwân ka kennengnganna alako. Kèng ka'emma serrèng entar ka pasar bân entar ka masjid. Ma' takèr entar asholat ka masjid, Pak. Ajâwâb adzan, sapa-sapa orèng ngèdhing adzan, pas èjâwâb, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," jâwâb, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pas marè jârèya, adu'a, "Wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah." Bâdâ ghânèka du'ana, "Hallat lahu syafa'ati yaumal qiyamah." Orèng jârèya pastè ngollè tang syafa'at ghu'-lagghu' neng arè kiyamat, can Kanjeng Nabi. Ajâwâb adzanna nèka pèra', Pa'. Kèng sènga', ajâwâb adzan nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ ajâwâb adzanna malolo. Marè bâca, "Birahmatika ya arhamar rahimin." Paterros alako polè. Ghuru ajâwâb adzanna malolo. Ghuru ajâwâb secara lafzi nyamana. Ajâwâb adzan sè teppa' mon pon adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dina lakona mangkat ka kennengnganna rèng adzan. Itu ajâwâb sè hakiki. "Hayya 'alas shalah." La haula wala quwwata illa billahil aliyil. Kèng kadhâng pèra' ajâwâb, marè ajâwâb, èterrossaghi polè. Orèng mon solatta teppa', batinna bârâs. Orèng mon solatta teppa', batinna bârâs. Padâ bân orèng sè pola makan bân pola hidupnya bagus, bâdânna sehat. Mon bâdân sehat, ta' ghâmpang ècapo' panyakèt. Capo' kaojhânan, can, ngebbhul pèra', Pa'. Nèka kanto nèka. Kalowar okos. Ècapo' panas, mello pèra'. Ècapo' angèn, can. Makè nyello cèthak sakonè', pacetthok-pacetthok, bârâs, Pa'. Ongghuwân, ngènom manis, kobâsa, ta' kabâtèr kadar gula naè'. Ngènom kopi, nyaman, ta' kabâtèr tensi naè'. Arojhâk peddhes ini, ta' kabâtèr ka lambung. Anapa polana? Sabâb bâdân sehat. Sabhâligghâ, Pa'. Mon solatta sèttong orèng nèka ta' mapan, padâ bân bâdân sè jhât pon komplikasi. Sala kakan sakonè' UGD, Pa'. Sala kakan sakonè' UGD, Pa'. Orèng mon dâlemma bèrès bân bârâs, bâdâ orèng nyalè, can. Tersinggung, kèng ta' maso' ka dâlem, Pa'. Karna batinna bârâs. Ana' can aghâbây sèttong, pegghella ta' taker mamonca'. Oh, arèya bagian dâri ujian sè kodhu èadhebbhi engko'. Nèka batinna bârâs. Atokara bân tarètan, can. Ta' terros, tan. Arèya ujian, arèya. Sabâb mon pas engko' taker karegghingan bân tarètan, arèya solat engko' padâ bân sè ta' katarèma ka Ghustè Allah. Nèka kan gara-gara dâlemma bârâs. Kan kaulâ ngoca'an. Orèng sè ghâmpang tersinggung, bânnè malolo karna bâdâ orèng sè nyinggung. Kèng jhât dâlemma tersinggungan, Pa'. Dâlemma tersinggungan. Kèng mon jhât dâlemma bârâs, batinnya sehat, ta' ghâmpangan ècapo' panyakèt batin, tan. Ta' ghâmpang ècapo' panyakèt batin. Bâdân nèka mon sehat, pabârâsânna ghâmpang, Pa'. Sapanèka jhughân batin mon sehat, pabârâsânna ghâmpang. Tambâna batin, solat. Solat. Semakin baik solat kita, akan semakin terjaga batin kita dari cem-macemma panyakèt. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn, sè abuk-ghâlubuk mon bâdân sakè', kè' ghighi. Makè tadâ' rèng mellèyaghi obat, mangkat dhibi' mellè. Kè' cèthak, makè tadâ' rèng mècèthaghi, èpècè' bânga' nèka, kènè' sakonè'. Segera melakukan tindakan. Anapa polana? Bâdân sè sakè'. Mengnga'an kaulâ ma' mon batin sè sakè', kita enjoy saja, èdina. Atokar can bân tarètan ta' nyapa, èdina terros. Ghânèka kan panyakèt ghânèka, Pa'. Andi' parasaan iri ka tatangghâ, èdina. Bâdâ orèng kellar lè-mellè, aghâreddhep nèka kanto. Ta' senneng, ghânèka kan panyakèt ghânèka. Tapè kaulâ bân sampèyan tidak segera mengambil tindakan. Orèng pegghellân misal, èdina. Ètemmo jhâ' ghânèka panyakèt, èdina, ta' ènyarèyaghi obat. Anèka sè pas dhâddhi kaulâ bân sampèyan komplikasi. Ètompo' ghânè' sakonè', ètambâi iri, ètambâi cerrè' polè. Lho, cerrè', lo'-molo' nèka, Pa'. Cerrè' nèka.